Nikho kidang, nikho loupi, Kukite dinga eipui lhung uva le, nemse hoitah eipeh Pathen chu phat masapen in loupina le pachatna chang hen lang. Ken li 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 ting katin nanghon ho hin ti uvo. Ibonchauvin phat jong aga sot in, itounau jong sot in ga ding u hite. Li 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 li! Li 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 li! Li li li! Pakai phai! Phat jousen! Okay. Taute. Nam chang lhen Bible choi um uva ahile Psalm number 33, chang 12. Chuteng le kadei lhen be chu hile Solchahte Thilbol bung 17 chang 26. Korinth thot khatna bung 5. Bonchauvin Chavang Kut chibai kahin peuvin hije. Tuni thil kigon umchan dan hoi kavetna ahile kidang kasa mong mong jengin. Chavang Kut jong Youth Club in, Songpiang Youth Club in ma nahin kai uvin. Keiho kaga touna uva chun kagel ka u Euthiupa kaga dong leuvin, kidang kasen, ipu conductor jong hi nalunggel thim mong mong uve, SYC te. Songpiang khu kiphut ding laiya, lhagao lama eina makai masapen, upa masapen Pu Laigilga naga tungdoh in. Tengle kei jong langkhat na nalah uva chapang pen, alhasam pen hijongleng, Pakai lenggam kin kabolna chu khat ahin. Hilai han lumsung khu ve leu chun kapa GB, kapa Ningkim pa chun ama 25 Silver Jubilee ana mu chun haosa ana koi in, kapa Ningkim pu pa chu kum 35 lam haosatna Pathen in ana tusah in, kei pu chu ahile kum 14, 1958 na konin 72 gei chu ana hin. Hiti chun hung kilhah dil dil in 2009 na konin kasopipa, Jaolhingpa lamkai hin ahin tuh kit in, ama a jong hijan vel ham iga kiti le kum 10 na val mong mong jeng tan. Hiti ho gel um ahi ve, akhatna ahin. Anina, Gentile mi kipana thupha, jila ana pang khat le le pa chun, Solchahte Thilbol Doctor Luke hin, bung 17 chang 26 a chun ana seiyin, Pakaiyin leiset chunga mi khat a konin vannoi chitin namtin ana semin, achenna diu agonpeh cheh. Kuki insunga jong, Haflong vel toma cheng ho jong, Saphingpui ho ahiuvin, Molhoi ho ahiuvin, eiho ahi kit uvin, hiti hin achenna ding mun hi koiham agong a Pathen, tunia i Pathen u hi kit jal in jong loupina Pathen chang hen lang. I chonna diuva kipana thupha hi Bible, complete Bible, Kukiten inei uvin. Hichea hin 66 aumin. Kitepna lui in ipi asei ham? Jesu Christa hung ding ahi je. Gospel kipana thupha li ho in, Matthew, Mark, Luke, John in ipi asei ham? Ama isei jing pau chu ahitai. Lekhathot solchah Paul in 13 lam ajih ahin, hiche Christa chondan, houbung mite umchan ding ana jihna chun Korinth thot khat bung 5 chang 8 na chun, iti eiseipeh uvem? kut nabol teng jongle hiti hin bol un eina ti pau chu simdoh utin, chuchu eihung kingapna diu hung hitante. Korinth thot khatna bung 5 chang 8-na hin, hijeh chun chollui mang louvin kut bol u hite. Engset le khangitlou chol a kut bol louvin, lungthengsel le kitah in, cholso lou changlha in kut bol u hite. Cholso lou changlha in tuni hin kut bol dingin lamkai khomite ho, khangthah ka khangthah chanpite ho, nabonchauvin Pakai minin kahin temkit in nahiuve. Nei kiginpi vang keiman taona hin mang kate. Kipah theilou. Philistine mipa Goliath lentah athapeh vanga kipah thei dehlou lengpa chun, Saul chun, getvei tha ding ti ahi. Ahivang Pathen in ahuhdoh. Hiche jouse chu ahet ahi. Hijeh chun Psalm number 139 a kon asei tan ahi je. Chang 1-na kon khun, Pakai, nangin vang katou pet jong neihen, kadin pet jong neihen. Kasei ding masangin jong kakam a thil ijakai neihechen tan ahi je, ati je. Tunia khosung, Songpi-ang khosung tung le vai, semlena le kehlena, haosapu damna peh a, sema ngo damna peh a, SYC te pu je koi dang ahipoi. Gospel kipana thupha Pakai Jesu Christa ahi jal in, hallelujah, loupina Pathen chang hen lang. Tuni hin kingaito te, kei koi kahi ham. Kum 100 mi kahi ta je, kipana thupha jal a jong chun, kanun kakhan kakhosah dan ho jong hin, Christa kipana thupha toh kitoh a, koi kache ngai e ti hi igeldoh tha diuvin jong kadei kit in ahi je. Leng David hin ama athi dinga akihuhdoh dan ho jong chu agel kidang asa ahi chu. Hiche khosung jong Pathen in eina huhdoh uve na, gal a, gal lai a. Lenthangpan hetna lai am, lama khu duty kabol u, Molhoi toh kikah lam, lhang lam duty kabol. Akho nga ajo chu, tunia kageldoh chu Pathen ana hin, gal le toi lah a khopi huhdoh a Pathen ahi jal in jong, loupina Pathen chang jo hen. Tuni hin haosa jong hi ama chama kitung ahipoi. Pakaiyin anganse ahi je. Saul lengpan iti David tha ding ti vang chun kihuhdoh in, chu jouse chu ahet ahi. Tuni chana ahinkho, i haosapu hin soma Pathen ahin. Hiche hin leng tenggol, vaihomna tenggol, masanga David te hon pe chu tua hin. Chavang Kut hi thupi pen a phalhla hi ana man jiu hi. Chang Kut jong ati uvin ahi je. Milui ho chun 2013 souvenir chu nanei nalai u le, kiche tah in lamkai hon eiseipeh. Hiche nikho teng le haosapu tol jol a, khomite kikhom khom uva, kum sunga kisuhkhel to nau, kimitsoi, maisoi um nau, akimelma nau jouse aseikhom uva thempun cham masana kicham uva, suhtah lam tahtah, tua lam ho, hephit lam tahtah, ipi pi tam, hiche ho hi golnop lam kidang tah, lom lam, sagol pheikhai, teng le suhtah lam kiti ho hi nabol, suhtah lam hung dohna hi puten eina seipeh dan, gal a kon ding teng le che kha kha chu che ji poi ana ti uve. Hichan chu Chavang Kut message a kaga lah hi lang, kum sunga ina kisuhkhel ton ho, tuni Chavang Kut minin aphat theina chang utin, chamdel le lunghang un jong lunghang tapou te. Mitsoi maisoi um uva jongle, hichu bol tapou te. Ajona pen teng le, hiche lam ho se bol jou teng le, haosa le lomnupi nu akikheng in, thempun asin kha jin ahi, ana ti uvin ahi. Hijeh chun tunin ipi ham, ikingaidam to diu, ikingailut diu, nang achom nahipoi. Ngah hoi nei lam tamin, alasah khun kalunggel khatvei SYC hon akouvin. Asah chun kalunggel ana atongkha mong mong in. Nang laijon kei kahi je, Henkhovom in alaijon u kahi. Kei laijon jong songpi anga cheng u ana hiuve. Hallelujah, loupina Pathen chang hen lang. Kapa, kapu chu Siplhou, Sangnaote, Silpi sunga ahi. Kapa chu, chuti, kapa chu Sangnaote, Silpi sunga ahi. Kei hi Thangneote, Silpi sunga pi, kei kit in. Hitia chu iga kilah to le, ken jong kaloinu jal in, kaloinun jong nangho jal in, ucha pacha ihiuve. Christa khat ahi je, itahsan jong khat ahi. Hijeh chun, nangho keiho aumpoi. Leigam a hi ichan Songpiangte i um ding ham. Songpiang khosung hi, khosunga chengte hin, neh le donna keu inei ding u ham ahipoi. Kipana thupha na itoh thilpha ibolna diuva Pakai mission field a eipeh u tin gel ute. Abang hin mun chom chom hat lai phat lai teng le, along dapsa hung kipolut in na kasa jin e. O, nahat lai naphat lai a. Hilai mun hi SYC te neivui leu tia nahin pohphut tam, kati jin, kalunggel in. Hoi koma ka ai thilpha ibol ding ham. Kaman den kasopipa Haopun. Jan hin kipa thu maicham asim. Kahung gotna hi asot mong mong jeng tai. Neocha beh kibol thei le kati ni ga ti ho chun. Eitongkha nei mipi tampi eikou khom. Jan hin ahung pen in Chawang Kut sung renovate ahung bol in. Ama jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi je. Ahijeh khosung mite hon ibol u khu, khu mi voi Mahur area. Kuki Chawang Kut jong 88 chun kapa Ningkimpa te ho. Lemsa kapa, alemsa chi in ga kou tang kati. Adam nalai ho chu. Kapa, Nampipa te ho, kapa Lukai, hiti chun. Tun nei nadampi u, Henbolal ahin, kapu, Elinthang ahin. Hiti chun, ahin pan uvin, kamitlhan. Pu Seithang in jong kum lai la ahin, sil jong ahe ni in. Hiche chu hung tahchang, hung tahchang in ahile. Chutang kasa mong mong. District in jong holiday eipeuvin. Guwahati lama Suiti te ho, Governor ho, laiya Chawang Kut, Silver Jubilee lamkai ho chu. O te ho hoi, ahi in ha chapa te. At KIA ahung hi kit uvin. Hiti chun in pumkhat uva. Nao Suiti te ho. Tate hin so phan chun 2016 in State Restricted Holiday, Kuki Chawang Kut tin calendar hoi kei chan hung chung dan. Avel in tong masa chang jal in jong Pathen thangvah u ahi je. Ken kasei kim lou ding ahi je. Kakipah mong mong in ahi je. Aban kit na Pathen ngailut nam chu i hamphat dan u kaga seidoh nom e. Experience, ka experience ho kasei ding ahi. Last Sunday chun, houbung 20 tobang chun, 18 tobang chun kikalsong in tohkhompi cooperation. Chitin namtin paotin, vanlal nao banga kana Calvary ti chu Bible Society in atho in, muntina tolom isei khom u chu 3 lakhs val, hiche lai building sahna ding khun imu uvin, avel in loupina Pathen chang hen lang. Atukhom i vangpha ive, kati nom. Oi louvin, asim jong sim taute, tuni Chavang Kut a kon in. Ani na, Pathen ngailutna mi a chun, angailut ding chu ipi ham, akho le veng hi ding ahi. Pathen angailut teng le kho le veng ngailut ding ahi. John F. Kennedy, 35 US President pa chun, US hi ipi kan, kaneh doh ding ham. Kuki nampi sempha ding koi ham? Songpi-ang khosung sempha ding koi ham? Keima. Songpi-ang khosung jep hoi ding koi ham? Keima. Eiho, ive, tou tau te.